Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya wal mursalin was-sahabati wat tabi'in wal ulama'il amilin. Khususan ila hadrati khususan hadrati Asy'ari Imam Tajuddin Ibn Athaillah As-Sakandari wa usulihi wa furu'ihi wa ahli silsilatihi syai'un lillahi lahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa hadrati walidina wa walidikum wa masyayikhina wa masyayikh wa ustadzina wa ustadzina wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat kafatan abadan syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa hadiyatul Fatihah khususan jamaah majlis taklim hadzal majlis bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jamaah rahimakumullah, mohon bantuan barokah doa dengan membaca suratul Fatihah atas permohonan dari Ibu Siti Nuryati Kalamun, minta barokah bantuan doa untuk hajat keluarganya, anak dan cucu-cucunya. Semoga oleh Allah selalu diberi keberkahan, sisa umurnya barokah, sehat walafiat, rezekinya cukup dan barokah. Ini ada doa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Selalu kita ingat rutin tiap saat menjemput hidayah, merengkuh ilmu yang manfaat. Silaturahmi
keluarga dan sahabat, tambah ilmu dan rezeki semakin berkat. Semoga Allah selalu mencurahkan rahmat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil al-badani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Edisi safari kita keliling ngaji Masjid Nur Mudrika, bergilir ke musalla Al-Fatah, Masjid Muqimuddin, juga Zikrul Muqarrabin, Masjid Nurul Iman, tempatnya rungkut harapan, membawa misi dakwah, insyaallah istiqomah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil wa afiyatin wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hidup di dunia hanya sementara, rayuannya bikin manusia lalai dan lupa, menumpuk harta dengan segala cara, subhat haram semua disikat, yang penting kaya. Saat ajal tiba tinggal, penyesalan tiada tara. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Manfaatkan waktu, janganlah termangu, nasib baik harus diburu karena umur terus berlalu. Mantapkan tekad untuk jauhi maksiat, luruskan niat untuk bertahan dalam taat, di dunia bermartabat, bahagia di akhirat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril tariq wa niyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah
ma kana min nikmatin fa minallah. Bismillah ma syaallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil aliyil a'la al-waliyil maula alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala man akhambal jamaah sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin nabiyil ummah wa kasifil hummah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu huda. La haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa hidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ayyuhal hadirin wal hadirat kaum muslimin dan muslimat, jamaah salat subuh Masjid Muqimuddin Perumahan Kosagra rahimakumullah. Alhamdulillah di pagi hari ini kita bisa berkumpul di majelis di masjid ini selain kegiatan ibadah mahdhah, yaitu kita jalani perintah Allah ibadah fardu sholat subuh yang baru selesai kita laksanakan dengan berjamaah, dan ibadah-ibadah nawafil, ibadah sunnah yang mengiringinya. Marilah kita berharap, bermohon kepada Allah, mudah-mudahan semua amalan ibadah kita ini dirahmati, diridhoi, dibarokai Allah. Amin. Salawat dan salam semoga selalu tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Langsung ngaji sekarang. Pembelajaran kajian kitab tasawuf, kitab al-hikam kita lanjutkan. Materinya sekarang kajian nomor 110 bagian C. Karena di dalam nomor 110 ini ada sub pokok bahasan 3, yang A dan B sudah. Sekarang yang C. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala muallif Syekh Imam Tajuddin Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu, kaifa takhruqu lakal awaida wa anta lam takhruq min nafsikal awaid. Bagaimana engkau menginginkan sesuatu yang luar biasa padahal engkau sendiri tidak merubah dirimu dari kebiasaan. Ini kalimatnya sangat indah. Menurut ngaji hikam, bagaimana engkau hai salih orang yang meniti jalan menuju Allah, menginginkan suatu perkara yang luar biasa padahal engkau sendiri tidak mau merubah dirimu dari kebiasaan. Di dalam kajian ini ada kalimat namanya kharqul awaid. Niku napa? Yaitu sesuatu yang luar biasa atau khariqul ada, di luar kebiasaan manusia. Berarti gak umum. Dalam konteks ngaji hikam namanya karomah. Kalau nabi namanya mukjizat. Kalau kekasih Allah namanya karomah. Sebagai manusia kita ini seringkali tergiur. Tergiur itu nopo? Nopo tergiur?
apa? Terpesona. Misalnya sampai melaku nang masjid, lo embong ketemu wong yo padha melaku tapi gak nang masjid. Arek wedok kadokan cekak melaku. Ngoten niku sampean tergiur. Berarti napa ya? Gak tau ketemu bae ya. Nek kula niki nate wong omah kula mriku kilen ngon ngarep UPN niku sering. Ana wong loro lanang wedok kadokan cekak. Sing wedok ya nuwun sewu kadang kala anjen sing celonoan ana sing rokan pendek melaku terus sampean terpesona, tergiur ambek apa iki? Ya sene gak tergiur lah. Jadi ada manusia itu di dunia gampang, yaitu katut-katutan. Melihat satu hal yang luar biasa di dalam hikam namanya yaitu kharqul awaid atau khariqul adat. Tapi bukan yang saya sebut tadi, peristiwa-peristiwa di luar kemampuan manusia dalam hal umum. Karomah itu kan di luar akal. Karena ngaji hikam itu ngaji namanya kecerdasan spiritual. Maka di antara hal-hal yang akan muncul apabila Allah itu mengizinkan atau menghendaki, muncul sesuatu yang tidak masuk akal. Saya punya guru saya punya guru saya, gurunya guru saya punya guru. Makanya itu namanya sanad mutasil. Jangan sampai seperti cerita yang naudzubillah min dzalik, mudah-mudahan Allah memberikan hidayah. Belajar agama otodidak. Otodidak itu apa? Belajar sendiri tanpa guru. Dalam hal tertentu ini tidak boleh. Contoh belajar membaca Quran tanpa guru itu muncul masalah. Masuk sampai rumah pinter dalam rana akademik namanya profesor lah, kepingin iso maca Quran dalam arti yaitu membaca tulisan Arab itu, sampai harus punya guru itu yang bisa nanti membimbing. Tapi kalau sekedar pengetahuan agama boleh sebagai tambahan referensi, sehingga jangan berguru kepada hal-hal yang bersifat alat. Contohnya misalnya maca Quran belajar menggunakan CD. CD itu rekaman dari orang yang sudah bisa membaca Quran baik. Sampai niru maca Qurannya itu benar, tapi nirunya ketika ada yang salah, tidak ada yang membetulkan. Saya kayak ingat ketika saya haji umrah dulu di Madinah, habis sholat subuh itu kan banyak majelis-majelis namanya kajian. Ono wong deg-degan ngeten, kula sik ningali belajar maca Quran namanya tahsin. Tahsin itu membetulkan bacaan. Barangkali baca kita ini masih kurang benar. Jadi gurunya udah depan kan, menirukan baca Fatihah kan, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi waktu gurunya mau cek, orangnya harus melihat bibirnya, nggak boleh diam, nggak bisa, harus dilihat. Sebab pula yang namanya sang guru ketika muridnya membaca memperhatikan mulutnya sampai samunten. Nah sementara sekarang ada orang belajar menggunakan alat media, wis ditirok-tirokno namanya kaidah baca Quran, misalnya tajwid, makhraj yo gak ngerti, wis gak iso bedakno, seperti mirip di dalam yaitu CD atau apa kuno. Ini bahaya. Saya jadi kok membaca bu bener bu gak bener itu. Katanya Gus Nur atau Suki Nur itu setelah sekarang diamankan di
yaitu Mabes Polri. Ya katanya, saya juga tidak tahu sendiri. Dia belajar agamanya itu otodidak. Jadi tidak punya guru kalau gitu. Karena itulah mari belajar, gak malu-malu. Kalau orang bisa memberikan namanya ilmu, ya kita panggillah ustadz atau guru kita. Nah dalam konteks namanya spiritualitas batin, itu juga harus punya guru yang kita bisa ditegur ketika keliru. Ada satu contoh, kalau penati ngomong tak boleh ini mana. Ono wong pinter, cara syariat agama wis gak diragukan. Dia belajar kok istilahnya seperti Gus Bahak yang lagi viral di media sosial. Siapa itu? Yaitu santrinya Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Asli masih diwejang diulang namanya Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri pondok pesantren Tebuireng itu. Kalau ini diceritani orangnya langsung, sehingga nggak ono cerita ono soheh. Namanya Kiai Komarudin. Beliau ini orang Kediri, mondok di Jombang, yaitu di Tebuireng selama 20 tahun. Saya ini punya santri selama gitu punya. Biasanya saya ikut ngaji anak Tulungagung, mulai Joko sampai anaknya sekarang sudah mahasiswa. Itu masih mondok terus, masih ngaji. Nah, wong-wong kadang-kala melok ngaji rong minggu gak ngaji mana. Bagaimana ilmunya akan bisa sanad bersambung ya? Nah, Gus Komar itu pernah dalam segi ilmu zahir, ilmu syariat dia punya guru. Ya gurunya ya masyayikh dan para ustadz di Tebuireng itu. Saya bayangno 20 tahun ibarat sekolah itu kan sudah jenjang apa itu. Kalau misalnya dimulai dari SD sudah 20 tahun dia mengenyam ilmu, belajar agama di pesantren yang sekarang terkenal Tebuireng. Pas sembahyang asar cerita sama saya, iya waktu sholat itu gurunya di belakang. Makanya kadang-kala kita ini kan gampang-gampang angel. Saya ini di mungkin kalau suruh ngimami selama ada Ustadz Sugiarto saya tidak mau. Dan bukan karena saya tidak mau, karena saya males, bukan. Karena menjadi imam itu syaratnya harus banyak. Di antaranya membaca ayat Al-Qur'annya itu sempurna. Paling enggak lah kekurangannya lebih kecil daripada saya. Menurut saya Ustadz Sugiarto ini lebih bagus dari saya. Sehingga saya tidak mau. Sungguh pun begitu, sampai tinggali wau. Ustaz Sugi niki mesti izin kali kula monggo bahasa monggo yai. Saya monggo jenengan mawon. Jadi kalau kita ini ngerti adab, jangan rebutan jadi imam. Betul? Kecuali sudah ada imam tetap. Kan kadang-kadang tiang niku ilmu nisi durung sempurna, wis kepingin ndok ngarep. Akhirnya masalah tambah gak karu-karuan. Ini tolong masjid kita ini mari kita kondisikan bukan kok sempurna ya, yaitu berkurang di antara kekurangan-kekurangannya. Lah Gus Komar ketika itu ya belum kiai ya, dia ini ditegur namanya gurunya. Cong iku lagi ya, tole, Cong sembayangmu iku kurang jejeg. Jejekno sembahyang udah gak jejek, gak diterima Allah. Ucapan guru kiai ngeten iki kudu diro sembahyang sing jejek. Nek gak jejek gak diterima Gusti. Waktu mari sembahyang iku mau arek iki lho mbayai, kula niki tasih salah ta carane salat. Cara zahire kon wis bener, Cung, tapi batinmu sik durung bener. Padahal sing dibiji Gusti Allah itu batin. Kula ngaji hikam sama rungokno. Wong sing senengane nyala-nyalano cara zahir, kurang ini katanya gak sunnah macam-macam. Sing nyalano iku lho durung karuan bener sama rungokno.
Ojo rumangsa nek wis ngaji hadis Kanjeng Nabi sembayangi sampean tahu gak ketemu Kanjeng Nabi langsung. Isane ero sampean ketemu guru, guru ketemu guru, guru sampai Rasul. Akhirnya arek iki ngomong ngene. Lah ya iku lan iki enten sing salah ta. Carane syariatmu sembayang kon gak salah, Cung. Tapi hakikate kon durung sembayang. Soale durung jedeg. Jedeg ku bahasa Jawa. Artinya napa? Jedeg ku napa? Wong kene gak ono Jawa. Lurus. Apane sing lurus? Lah nek kang ngene wis tuwa, wis bongkok ya gesok lurus. Iku gak dibiji nang Gusti Allah. Sing lurus napane? Karena hakikat iku ana ndok ati sembahyang ku wusul ilallah, nyambung ati nang Allah. Lah atine gak lurus berarti atine niki kecampuran. Ada yaitu sesuatu yang mewarnai isi hati. Nah iki isine kita berikan. Wis jenis santri wis tawadhu. Nggih Mbah Yai ngapunten kula jenengan lurusaken nek menawi tasih dereng jejeg. Panggonane ngelurusno ati gak ndok kene nah. Kon tak perintah nang salah satu pesantren ndok kono yai niki bidangi ngelurusno ati. Nah niku sing tak critakno mungkin sampean tasih eling, dikirim, dikengken manggi nggih menika al-maghfurullah Allahumma yarham, yaitu orang yang sudah makrifat kepada Allah dengan gelar Al-Arifun Kyai Haji Abdul Hamid Pasuruan yang kemarin diperingati kholnya setiap tahun dengan didatangi para ulama-ulama habaib-habaibnya. Barang tutuk kono wis singkat cerita ia ikut sholat jamaah dengan Mbah Hamid. Itulah taunya kalau hatinya tidak lurus. Pas diimami Yai Hamid, namanya santri mondok 20 tahun ini jadi makmum, diutus gurune belajar ngaji atau ngudi kaweru ilmu carane njejegno. Lah pas Yai Hamid niku orang yang makrifat kepada Allah, bahasa wong ngerti jeroane wong atas izin dan kehendak. Lah kok arek iku muni ngene. Coba peristiwa niki saged menginspirasi nek ngaji sampean iku jero. Nek ngaji kulitan yo gak. Waktu diimami Yai Hamid ku atine sing muni. Lesane temen mawon nek muni lah salah. Lah yo cek enake ayem sembahyang diimami Yai Hamid ku ati ayem. Ngoten niku Yai Hamid ku noleh. Sembahyang gak nyembah menungso. Bayangno wong kok sagrang. Nate mboten jenengan niku diimami mbok sapa termasuk mungkin Ustaz Sugiarto. Ati sampeyan ono perasaan subuh-subuh pas Ustaz Sugiarto ngimamane enak, rasane nikmat. Lah mungkin enten bisa jadi toh. Ngoten lho nek ngajine wis jero gak nyembah Allah, nyembah menungso. Lah nyembah menungso iku gak sekedar dosa, gede-gedene dosa niku jenenge musyrik. Waktu sembahyang gak eling Allah, eling ambek imame. Waktu sembahyang gak eling Allah, eling ambek penggaweane. Eling ambek keluargane. Mungkin enten betul. Nek wis ngajine wis jero, ngeten iki ganggu tauhid. Makanya enten tiyang niku budale apik, mulane dadi elek. Gak tahu umroh pisan, sembahyang nang Masjidil Haram, sing imami imam Masjidil Haram, suarane enak, bacaane ya panjang, nek subuhne panjang. Terus sampean muni ngene ndok ngene, masih ana Mekah, iki gak ngene Medayu Selatan. Masyaallah.
Enake semang kepingin aku gak muni ndak Masjidil Haram terus nikmat. Ngene lho gak nyembah Allah, nyembah imame Masjidil Haram. Nek sampeyan takon ngoten niku batal mboten. Sacara syariat fikih gak batal sampean, asal sampean gak muni bahasa ajam. Tapi hakikate sampean dorong nyembah pangeran. Makanya kula waktu umrah niku nate nggih kali salah satu jamaah kula. Kan nek krungu azan komat wong mlebah kabeh. Cepet-cepet ndang mlebu nang masjid ikut jamaah. Lah kula nggih mboten. Kula wis meneng ae nggone Medina iku nek jenenge napa niku arba'in macara sembahyang kaya bal-balan, melayu-melayu. Wedi apa? Ketinggalan. Lah kula sampai saiki lho takon, sampean niku ketinggalan apa? Ketinggalan gak melok salat jamaah ndok apa ketinggalan gak melok dadi makmume imam sing ndok masjid Nabawi. Sing disunahno iku sembahyang ndok masjid Nabawi. Diimami sapa ae to ijene iku. Dudu kok sembahyang kudu melok imam kono. Lah saiki nek hotele adok menuju kepada yang namanya masjid itu jauh. Akhirnya gini kok asar maghrib isya gak mulai-mulai langsung ke masjid, tak ngerti enggak? Wedi napa ya? Nek kula ya malah tambah jamaah kula gak usah melayu-melayu. Ati ndok ngene Mekah iki dalane modele munggah-mundur urung-urung delosep gak iso muli to. Wis kena-kena lho, Yai, makin telat. Lha nek telat yo gak apa-apa. Engko sembahyang dhewe. Lho, asal ta sing nglarang sapa? Imame sinten? Ya monggo nek sampean wani sampean kula dadi makmum, wonge gak wani. Wis sampean mawon Yai. Dadi diimami sapa ae gak masalah, sing penting ndok ngene. Lho iku ilmu sing membedakan ngeten iki ilmu. Lah iku zahir. Lah saiki sing critane iki sing batin. Lah kitab kami ngeramut batin. Lah karomah kharikul ada, kemuliaan rahmat Allah yang diberikan itu masuk di wilayah batin. Iku menurut hikam enten syarate. Uang ku nek kepingin memiliki yaitu hal-hal yang luar biasa harus bisa merubah kebiasaan. Niku napa maksudnya? Nek syarane hikam niku enten keterangan kula panjenengan niki menawi kepingin hidup itu diberi keberlimpahan rahmat yang berlebih-lebih gak kaya umume wong niku sampean kudu harus bisa merubah kebiasaan sampean. Nah, apa kebiasaan kita yang harus dirubah supaya cerita tadi tidak berhenti tak terus kemana. Akhirnya ya Hamid muni ngene, sembahyang gak nyembah menungso, langsung ya Hamid batal salat muli nang dalem sak Masjid Al Anwar, Masjid Agung Pasuruan kota niku buyar gara-gara arek situ teko Kediri sing mondok nang Jombang diperintah gurune nang Pasuruan niku lho atine waktu salat menikmati namanya bacaane imam saking membuat ia itu putus dengan Allah. Putus enten pundi? Masya Allah cek nikmate sembahyang di Maya Hamid gak kaya neng masjid liya. Ngeten niki menurut wong arifun, wong ma'rifat, al-aribillah, ngeten niki termasuk musyrik. Jadi syirik sembahyang eling imam gak eling Allah itu syirik. Pada kula jenengan kadang kala gak mek sekedar eling imam, mele-mele imam nggih napa nggih? Nek diimami iki gak srek iku nafsu. Nek diimami iki srek, apa sing srek? Makanya nek uang wis dadi makmum, nasibe dadi penumpang. Penumpang kudu mengikuti supir. Lah nek sampean ro supir modele iku ngoten dan sampean gak srek, ya gak usah. Gak iso numpak kendaraan umum itu. Kalau sholat jamaah itu dimaknai kendaraan umum, berarti sampean kudu ridho dengan supir yang memimpin itu. Saya masih Jeruk Kiai, saya ridho diimami Ustadz Sugiarto.
Karena menurut saya dia itu lebih apik bacaannya daripada saya. Nah, belajar ngeten iki nata ati. Pun ngaji neh. Jadi di dalam hikam dikatakan bagaimana engkau menginginkan sesuatu yang luar biasa yang nanti kharqul awaid atau kharqul ada, padahal engkau sendiri tidak mau merubah kebiasaanmu. Nah, ada salah satu yaitu pensara mengatakan ketika kita itu menginginkan sesuatu kepada Allah, maka janganlah kehendakmu yang kamu ungkapkan, tapi terimalah kehendak Allah yang akan kamu rasakan. Jadi ngene, uang kok nek kepingin derajate munggah, dijojok Gusti Allah iku kon atur, tapi gelem kon iku ditata diatur. Lah ngeten iki nek sampai nolak niku jenenge nafsu. Allah itu kan iradah wa qudratillah, punya kehendak dan kekuasaan, menghendaki apapun kepada manusia maka akan terjadi. Iza innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu Gusti Allah. Nah, terus kula ngene, kula emut guru kula sing tak critakno niku kan guru saya itu orang Mojokerto. Dia punya guru nuwun sing orang Kediri. Nah, kula nate critani ngeten. Aku biyen Bu, ya gak ngerti, pokoke ape maghrib aku nang guruku, terus guruku, ayo melok aku, melok Mbah. Nang pundi wis melok ae. Ayo dolen nang Bupati Sampang. Jadi ngomongnya yang Kediri. Ayo dolen iku maknane silaturahmi nang Bupati Sampang. Api maghrib kurang 5 menit. Niki cerita asli nih. Terus monggo engko kon deloken sikilku. Nek sikilku engko teracak iki tau tak icaki jenenge embong iki utawa jalan. Icak ono. Tapi kon meremo. Lho ngoten kejadian nyata. Lah ngeten iki tidak bisa masuk ranah logika, ndak masuk. Barang merem icaki langsung di depan satu papan yaitu pemerintahan Kabupaten Sampang, Bupati Sampang. Terus dia itu ngeten motoe di aku iki gak ngipit iki. 5 menit mang aku sidokone Kediri. Lho iki temen lah Bupati, temenan. Akhirnya silaturahim pertama ketemu Pak Bupati. Niku namanya kharqul awaid, khariqul adab. Lah ngeten iki gak kena ditiru. Misal enten nek ngene ilmu napa niku? Ilmu kanoraaken apa namanya sepi angin. Dadi lunga kendaraane numpak angin. Nah, iku kena dipelajari, tapi gak iso ngalano sing namanya khariqul adab, sebab yang terjadi pada guru saya dengan gurunya itu namanya karomah. Lah itu kok bisa muncul yang aneh-aneh yang sekarang dikagum-kagumi semacam-macam niku sebabnya nopo. Nah niki ono keterangannya akeh. Salah satu bisa merubah kebiasaan. Kebiasaan kita ini hidup minta dimanjakan. Maka hilangkanlah yaitu sifat manja. Manja niku napa? Ngalem. Kena coba titik unen sambat. Menungso lah sifate ngoten sih. Mari duwe gak duwe engker sula. Enten? Titik-titik sambat. Lah uang iku nek model sifate yo ngeten. Niki kebiasaane elek. Syukure kurang, kufure nambah. Lah orang yang oleh Allah dicintai itu syukurnya tambah, kufurnya hilang. Wae kebiasaan. Nek ndonga meksa njaluk dituruti Allah. Niki kebiasaan. Maka dalam kitab hikam niku saya membaca tidak ditemukan doa dengan kalimat fi'il amar, kata perintah. Dadi gak gelem merintah pangeran niku.
tetapi yaitu memohon kepada Allah, sifatnya ridha Allah yang diminta. Wujudnya apa? Itu kehendak Allah. Loh, kalau ngomong ngene iki yo ngrungokno gampang lho, nglakoni angel lho. Jamaah rahimakumullah, makanya saya seringkali dalam ngaji kajian menungso iki nek ana barang lur sing paling umum iki padha dijaluki. Njaluk rezeki niku termasuk buka lamun njaluk didongakno akeh macam-macam. Njaluk rezeki ambek njaluk hidayah niku sing sering njaluk napa? Sing jujur. Dungo njaluk rezeki sing kathah, sing barokah. Kali njaluk petunjuk hidayah Allah agar hidup ini selalu berjalan benar. Yang sering minta yang mana? Rezeki. Nek turun ngaji kitab hikam, koyok-koyok bener. Lho panjenengan Gusti Allah dikon njaluk, kaya aku njaluk. Pertanyaannya begini. Dalam yaitu konteks masalah pemberian, ada pemberian itu yang sudah dijamin, ada yang belum dijamin. Rizki eling tang niku ngaji hikam niki, rizki itu masuk wilayah jatah. Apa jatah ya? Ada uang dadi pegawai negeri saben ulan Joko bayaran itu berarti apa? Jatah. Saya kita takon hidayah iku jatah napa mboten? Mboten. Makanya kalau orang meminta sesuatu yang sudah dijamin diberi, dengan begitu seriusnya, tetapi ada sesuatu yang tidak dijamin diberi tapi tidak mau minta, itu tandanya mata batinnya kabur. Kon kula pun tahu kok ngomong iki. Kabur itu kalau mata zahir namanya katarak. Lah iya akhir kok malih delok tulisan kok malih kumpul-kumpul ngene gak iso diwaca. Berarti begitu pula mata batin kita ini akan juga menjadi kabur ketika sesuatu yang jatah yang sudah pasti itu diberikan tetapi masih terus yaitu meminta, tandanya ada rasa keraguan tidak diberi. Lah Gusti Allah niku zat yang maha memberi. Gak dijaluk utawa dijaluk tetep. Nah ngeten iki ngaji tasawuf. Napa kula salah Ustaz? Dungo njaluk rezeki gak salah, tapi sik durung pas. Mesti ini duduk rezeki ini sing dijaluk. Nilai rezekinya yang diminta. Ada rezeki yang oleh Allah dicukupi, dibarokahi, ada rezeki yang tidak dicukupi, tidak. Wujudnya donyane mubramo samunakene, tapi atine sik rumuso kurang ae. Tandanya oleh Allah belum dicukupi. Kalau ngaji ngatin kita perasa kalau gampang difahami ya. Tapi kan tiyang sih mboten lega. Lega niku nafsu. Aku gak lega nek durung ya iku njaluk rezeki. Nek diurut itu mesti njaluk rezeki nomor 1. Padahal mestine nomor terakhir. Pertama kita njaluk nang Allah ditetapkan menjadi orang beriman. Sebab iman itu gak mesti sok tetap. Goncang, kena virus corona itu iman goncang, betul? Rebian rajin jamaah masjid, saiki gak tahu nama masjid soalnya apa gak goncang iman. Lalu muncul apa kok mani mboten jamaah? Aku wedi sapa? Nah niki tandane tandane buyar. Nun wis jadi merubah kebiasaan kalau jenengan ini yaitu kehendak kita harus dituruti Allah.
Dalam hikam dibalik, kehendaknya Allah harus ridho kita terima. Itu yang nanti akan dialiri karunia yang disebut tadi kharqul awaid, yaitu sesuatu yang luar biasa. Bahasa luar biasa itu macam-macam gitu. Dalam konteks rezeki iso sak ngoten kok enten. Lah carane merawat namanya kebagusan yang membuat Allah ridho dengan keberlimpahan rahmat itu apa? Beribadahlah dalam ranah menyintai Allah, tidak sekedar mentaati perintah. Yang kedua, apabila engkau sudah berjalan di dalam kebaikan, tetaplah berbuat baik. Iku jenenge apa? Istiqomah. Makanya sekarang ini, mohon maaf, nggak ada hubungannya, nggak ada hubungan, jangan dihubungkan. Calon wali kota Surabaya yang nanti akan dipilih warga Surabaya itu enten kalimat kampanye yang kira-kira untuk mesum, macam-macam melanjutkan kebaikan. Enten ngerti? Nggih. Niku sama ngerti maknanya betul. Berarti sudah baik, terus dilanjutkan. Makanya ngaji ngoten nek mari kita lanjut ngoten niku. Monggo iki gak aku gak ngiring rono wong kula kali politik praksi mboten tertarik. Wis pokoke sing apik, amanat dan bisa yaitu mensejahterakan atau membawa kebaikan kota kita, ya monggo jangan pilih. Tapi kalimatnya niku melanjutkan kebaikan. Iku nek dalam ngatrase Imam Ghazali la khairun bila atim bal sarun khairun la atim. Kebaikan yang tidak diteruskan itu disebut bukan kebaikan. Justru kejelekan yang mandek berhenti tidak diteruskan itu adalah kebaikan. Iso memaknai katanya wong ngelakoni api tapi gak iso terus, iku dudu api. Wong elek tapi berhenti gak nerusno eleke, iku api. Lagi nek contoh ya apa contoh? Mantan maling iku berarti baik. Soalnya sudah mantan. Lah nek ngene, mantan ustad. Loh. Mantan ustaz ya sudah jadi ustaz terus mantan kok, mantan istri saya berarti sudah orang lain, betul? La khairun bila atim bal sa'run khairun la atim. Bukanlah dikatakan kebaikan yang tidak diteruskan, justru kejelekan yang tidak terus itu disebut kebaikan. Tak takoni saiki melok ngaji subuh ngeten kebaikan apa mboten? Nggih, insyaallah sepakat Pak. Tapi apa wong nek melok ngaji subuh iki sok mesti terus? Lah iku sing mulai. Kula nggih terus Ustaz, tapi nggih rong wulan pisan melok. Wis pokoke nek wong wis ngaji hikam iku bening, wis babas, masih rong wulan sih alhamdulillah timbang 3 wulan pisan. Tadi bandingan iku sik tetep apik ae. Wis babas. Isone nek hanyang sembahyang subuh tok liyane gak bertahap manusia itu menjadi baik, betul? Jadi merubah kebiasaan, kehendak kita kalah dengan kehendak Allah. Ndonga kok gak ketok hasil, sampean kudu ngilang iki. Berarti permintaan kita ini tidak seperti kehendak Allah berikan. Jaluk soge gak keturutan tapi rumah tangga nang Allah diparingi sakinah mawaddah warahmah. Pertanyaan nih, regane donya ambek rumah tangga sing sakinah niku larang di. Larang di. Nek kula ya sugih sakinah. Sebab napa? Kadang kala tiyang niku memburu namanya materi, kehilangan esensi. Biyen zamane gak tapek sugih, ndok omah sering kumpul bojo anak, nang masjid jamaah rajin. Barang wis penggaweane tambah akeh, penghasilan tambah gede, kumpul keluarga wis jarang. Nang masjid jarang, melok kuliah subuh jarang. Lha sampean rasaken
apakah sesuatu yang kita terima itu akan memberkahi hidup kita? Jawabannya tidak. Sebab barokah itu adalah yaitu menggunakan karunia pemberian Allah untuk yaitu berjalan di jalannya Allah. Oleh rezeki yang betul lancar itu karunia Allah. Terus digawe sarana sergep datang di masjid melok jamaah ngeten iki. Niku jenenge rezekinya Muga-muga sing melok ngaji hikam iki mulai ada yaitu hijrah. Sekarang bahasanya hijrah, merubah kebiasaan. Kebiasaane senengane disanjung-sanjung wong. Wis gak seneng disanjung, malah dhewe seneng menyanjung Allah. Enten tiyang niku senengane dihormati wong. Nek dihormati wong ku banggaan. Nek gak ono sing menghormati ngoten rasane sedih ngoten. Makanya iso disimpulkan tapi gak semua. Kene apa wong nek tau duwe kursi, duwe jabatan, terus pensiun, iku kadang kala gak iso nerima kenyataan. Seiling kursine. Aku biyen merintah. Saiki malah aku gak iso lapo-lapo. Niki kula cerita jamaah kula nggih jenengan kula critani muga-muga gak merambah kisah ini kepada jamaah Masjid Mugi-Mugi. Amin. Jadi kula nggak ada jamaah. Suaminya ini pekerja keras untuk membahagiakan. Saya saiki ibu-ibu sing ado gak kapek ketok sampean duwe bojo nyampe swarga mboten seneng mboten? Muni ya Bu, gak krungu muni ya. Pasti seneng. Timbang bojo sing kelentam kaya gombale. Lah nyampe pojok bareng di rumah karena di BUMN dia ini selalu mulai nang keluarga sak minggu pisan, rong minggu pisan. Dunyane sak wajah. Barang pensiun, nah niku sing kula ningali kasih. Di mana dia ini seperti sebagian dari kebahagiaannya hilang. Sing biasa sibuk saiki ndok omah. Wis ndok omah ana corona pisan tambah gak wani metu. Dadi sak mangke ndok omah. Lah bojone iku gak iso nrimo kenyataan. Wong jenenge wong pensiunan ambek wong sik dinas pasti pendapatannya beda. Tadi sing lanang ki salah siji wis wedi corona, wis gak duwe kegiatan ndok omahe, sing wedok niku sowering nyeneni sing lanang, dadi sing lanang tambah suwi tambah sedih, tambah sedih, tambah sedih. Wajahnya tambah alum. Loh mati. Lagi wong lanang niki sampean hati-hati lho. Wong lanang iku saktine dudu ndok awak tapi ndok dompet. Nek dompete sik kandel masalah disanjung-sanjung. Padahal ibu iki nyonya iki ngalor ngidul melok pengajian. Tapi agama gak mlebu nang ati. Sami'na wa asoina mlebu kuping metu. Iki cerita nyata, saya tidak menyebut nama nggak boleh, tapi saya sedih. Kula iku nek panggih wong tak Pak jenengan wis pensiun kata wakdal monggo nderekaken kegiatan kan. Ngapunten Ustaz, kula tak ngriya mawon. Masalah wajah itu tambah pucet. Makane guyon ngene, jumlah wong wedok ambek wong lanang ku akeh. Lha kok akeh wedok Ustaz? Nggih, sing lanang ku cepet mati. Lha apa kok cepet mati? Disenggroki. Hati-hati wong wedok wis mati. Tapi masih sakti. Ono pengapesane. Napa? Napa pengapesane? Loh, duit. Ya gak kabeh. Nek wis ngaji hikam ya mboten nggih. Mudah-mudahan ibu bapak jamaah hikam niki nang Allah dipilihno sing asli, didudulno sing imitasi. Yang asli itu adalah apa yang datang dari Allah berupa nikmat. Yang imitasi adalah sesuatu
yang digoda oleh hawa. Angel lho, aja ngaji hikam ngaji tuwa kok dipikir-pikir, iya ya awak iki nyekel duit tapi gak tahu seneng. Sementara konco tuh gak tahu duit tapi seneng. Kon sampean kok ngerti nek seneng, tak delok gak tahu tukaran. Aslin tukaran tapi gak ngerti. Tukaran jur kamar, lawang di kancing bisi-bisi. Niki ana cerita, aku dikadari salah setunggal konco sesama ustad. Ana wong niku apik. Tiada hari pasti bertengkar. Tapi tidak ada yang pernah tahu kalau iya itu. Dadi nek ajenge tukaran nek bojoku nulis surat, nek saiki ku WA ngoten. Nanti jam sekian kamu masuk ke kamar, saya ingin marah-marah. Terus diterima mbak cewek. Kira wetok iki bakal diselesaikan minggu tuh ya apa persiapannya? Jam berapa saya dimarahi? Nanti jam 5 sore. Dari sewetok. Pompong durung jam 5. Niku jeneng mengendalikan hawa nafsu. Ya gak tahu ana wong ngerti. Wong api muring-muring wong gak ono. Lah dadi wong gendeng. Makanya saya nek ngene jamaah rumah tangga koyo guyon ngono. Tapi temen, koyo temen tapi santai tapi serius, serius tapi santai. Gak usah dipikir metenteng-metenteng. Ada sesuatu yang harus dipikir, ada yang tidak perlu. Gak kuwabe dipikir, gak mampu pikiran kita ini. Ada satu contoh, masalah nyambut gawe rezeki, gak usah dipikir jero-jero. Just kerjai, ambek donga, ambek sing hati-hati. Dipuwekin lah ya lho Pak, ket biyen kapan sih Pak dadi wong sugih. Tangga padha sugih kabeh. Awak kok pancet sih Pak. Dari si lanang, kon muni pancet ya apa? Wong kon biyen kok enom saiki tuwek kok pancet. Ya tuwek lah umure, tapi asline aku sih kepengin koyo biyen maneh Pak. Gak iso. Si lanang ngaji hikam kok hidup berjalan tidak kembali. Kembali cuma satu kehadiran seni. Wong kula piyambak mawon wau dalun kan kula mirengaken pengajian. Ya, ada salah satu pengajian peringatan Maulid anten jamaah iku ngono. Yai, jenengan iku kok sik ketok enom ae. Ya mata rada katarak. Mboten iki estu. Kok prasaku sik kok seger ae. Jenengan duwe cekelan apa? Ya akeh. Ya ana tembok tak cekel ana seperti. Ngomongin belaran ngoten. Tak jawab, aku iki eling guruku tahu ngomong. Jangan terlalu memberatkan beban. Nek gak iso ya gak usah diburu wis gak. Aku gak mampu kaya wong iku. Ya sakmene ae. Lah sing garae iku ngene lho. Mosok gak iso sih padha-padha wonge. Enten ngoten niku. Lho padahal padha wonge tapi daya kemampuannya oleh Allah dibedakan. Karena itu wis pokoke rumuse hidup itu mengalir dalam takdir, ngoten lho. Jadi jalani saja. Nanti keberlimpahan rahmat namanya khawarikul adan niku wau muncul. Ana guyon. Biyen senengane nguber-nguber jenenge donya. Saiki marah diparani. Lho nek wis dadi kekasihane Allah niku lak meneng mau ditekani. Cuma awak dhewe iki gak usah melok bayang dadi kekasihane Allah, dadi kekasihane anake maratuwa, gak iso istiqomah. Nek wektu tanggal 6 ngoten ya cinta, tanggal tengah-tengah setengah cinta, tanggal tuwek. Kan iku nek ningali. Lah tapi nek kan makom kepengin munggah, niki angel kula dhewe ya sik belajar. Wong ku nek gak ono masalah, kelas gak iso munggah. Nuwun sewu nggih. Dadi nek misale sampean duwe bojo kok modele iku kok muring-muringan ae. Cerewet, nyelatuan. Niku salate sampean bakal munggah niku. Ayo tak ngene aku sing disalahno. Kapan bener aku? Enten iki tandane sampean bakal munggah. Lah wong wedok-wedok nuwun sewu. Nek sampean kepingin syarat derajat sampean iku munggah,
sampean iku iso nrimo kenyataane wong lanang. Kadang kala wong lanang ku enten sing nyenengno, kadang kala yo gregetno. Trimo nae wong kuwi bojo-bojone. Lho iki ngaji tasawuf lho nggih. Wis gak apa-apa. Anjene yo aku biyen dinikahi gelem potongane wong anjene gregetno. Ya sebabano masih gregetno tak anggap hiburan. Makanya awak gak sampai ngenes. Muga-muga jamaah hikam iki rumah tangga bahagia kabeh. Masih wis tuwek sik tetep kula enggak ada cerita Pak, ana bapak ditinggal mati bojone dadi duda. Terus dikudo kancane, ya apa rek gak kepingin dolek kembul lah. Nggudo ku nyindir. Enggak, Surabaya iki panas ongkep gak perlu kemulan. Ngerti ngomongku iki? Lah terus gak perlu hiburan. Oh, hiburanku putu. Pokoknya aku nek ketemu putu ku sowan tok. Enten ngeten iki? Rupane nek Allah rahmat iku ditempelno nang ngene putu. Bojo wis balik nang Gusti Allah wis diikhlasno, ditari rabi maneh kawin gak gelem. Wis gak wis iki ae dulinan ambek putu. Lah dolan putu, malih wateke ya kaya putu. Sampe tinggal tuwek-tuwek iku lak model ya lucu kaya. Ngoten niku gaene Allah. Kula dhewe niki lho, kadang kala guyon ambek putu kula. Kula ya seneng ae. Anjene carane Allah menempatkan yaitu rahmat iku macam-macam. Sampun nggih cekap, muga-muga injing menika ansal rahmati Allah. Al-Fatihah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khata. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafitni amalan makbula wa habli rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan nasuha. Rabbal baraya, astaghfirullah minal khata. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a wa amalan maqbula. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin. Allahumma sallim ajsadana wa sallim qulubina wa sallim imanana wa sallim biladina Indonesia min virus corona wa da'il akbar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Demikian, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.